Ekuseni namhlanje kunenthunywa zehlangano le ezivuke emadlaruma zasunduza iyege. Besilingeke siqeda ichukela sikhabhudlwa ukuthi sekade esijamile. Kodwa igate siyivule ngokwethu sagena. Nayivulwako iyege zithe bona zingene. Kwafanela godu ukuthi zijame ngaphambi kobana zivunyelwe ukungena ngaphakathi. Imfunda ezimbalwa zicaphazelekile. We really want to apologize for all the mishaps as the NEC. It was not intentionally. So when people change certain names, then it also affects us. But the system also collapsed because this is the biggest conference ever in the history of the African National Congress. Kanti ngakelinye ihlangothi khonapha kunentende zokuthengisela ezakhelwe umthunzi. Abathengisako bathola ithuba lokuzenzela imali yokubeka ubrothe etafuleni njengosifiso okhubeka obuya eLady Smith. Unokuthula Ncube ongomunye othola ithuba lokuthengisa kodwa nalila ngokuthi indawo yokuthengisela ukudla ikude kunala kubanjelwe khona ekhonferensi. Silibonile ithuba kodwa liyasikhalisa silahliwe igate zikude befanele sinjenga ngo2017 sisezigate so apha nje nangoba befanele sekudala lamasalade ehlile awahli ngoba lo ngunqombi. Bekusalindeleke nabanye ukuthi bafike.